Muito, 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 muito boa noite. É un dinúnsia ki N sa ta ben faze pa tudu imigranti. Imigrantis, governantis di Kabu Verdi dja manipula Facebook. Purki nu kaba di odja un live di Danielson Fontes na undi ki staba 4500 algen ta odja live, 4500 algen ta odja live, na fin di live, live kaba ku 680 i tal, dispos di poku minutu podu na 800 i tal ki N ben odja. Kel-li é pa nhos odja maior kuruptus kabuverdianus, imigranti nhos obi, bandidus i kuruptus aldrabon ki tene povu, asasinus di povu di Kabu Verdi, dja da medu. Dja es kria ses organizason, dja es ilimina views na Facebook. Es ta wreck Facebook di kenha ki sa ta faze Facebook kontra guvernu. Es ten ses grupu i pajinas na Facebook na undi ki es ta riporta kaba es me ki ta wreck kaba es ta tra kes view ki ta sta na Facebook. Governanti di Kabu Verdi, gentis, Es es ka meste nen ba kadia. Es es ka meste ba kadia. Es es debe ba pena. N ka ta fla kel otu palavra, pamodi es é mau. Ti Facebook es sa ta salta. Governus i governantis di Kabu Verdi, pa prova ki nhos sa ta da, anhos é ka algen. Nho ka se ki fidju parida ki pari nhos. Nhos ta mata povu, nhos ta da povu fomi, nhos ta da povu na bandideza, povu. Nhos ata oia la, nhos ata e viu ta ta dixi. Nhos oia, viu ta ta dixi gosi li, ma ora ki kumesa ta subi, es ta kumesa dixi. Es ta da povu fomi, es ta da povu ku pou, es ta mara povu, es ta viola povu, es ta toma dinheru di povu. Povu ka ten agua, povu ka ten liberdadi, povu ka ten liberdadi, povu ka ten oportunidadi, povu ka ten nada, povu di Kabu Verdi el dja nhos fronta ku es governanti pamodi nos kel é un avizu ki sta bai pa governantis nhos pode troka di viu kuze ki nhos kre nhos faze purki u ki N sa ta fla nhos li anhos é ka algen di kada vez nhos sa ta mostra imigranti pamodi nhos é pior di ki kel sima nhos sta dentu di Kabu Verdi pamodi na Kabu Verdi ten so tilivizon di Kabu Verdi nhos obi na Kabu Verdi ten so tilivizon di Kabu Verdi es ta manipula jornal pur isu ki jornalista ta podu na kadia jornalista ta podu na tribunal jornalista ta kaladu boka bu ka ten nun jornalista ta faze un trabadju anos nu ta faze un trabadju pa dignifika spiritu i povu di Kabu Verdi Aes kuzê ki es ta faze? Es ta manda riporta na Facebook, es ta manda, es kontrata algen ki é di otu país pa ba rek, pa ba trabadja. Fladu é brazileru. Kuzê ki ta kontise li? Governantis di Kabu Verdi, anhos é ka algen mesmu. Anhos Deus tene kuza xintadu pa nhos. Anos imigranti nu sa faze es grevi, é ka grevi kontra povu. Nu sa faze grevi kontra nhos korupson. kontra nhos bandideza, kontra nhos malandrisi, kontra tudu kes korupson ki nhos sa ta faze ku imigranti. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos gentis, nhos konpartilha live, nhos konpartilha live, xa N dexa nhos kel-li, N ba ta faze un trabadju muitu inpurtanti, ki é notisia ki N sa ta ben manda pa un lugar. Gentis, nhos odja li, kanal di CV Diáspora é un kanal kredível. Kenha ki krê faze se live, nos nu ta apoia tudu live. Gósi, kuzê ki nu ta faze? Sima Daniel si sta na live, nu pode meteba el déntu di live di CV Diáspora. I tudu nos ki ta faze live, nu ten ki djunta. Nhos obi li, si nu ka djunta, governantis ta mata-nu. Imigranti, si nu ka djunta, aes es ka ten péna di nos, es ka ten dór di nos. Purki es es ka sa ta briga pa ben di Kabu Verdi, es sa ta briga pa nos dinheru. Es sta ta briga pa nos karu. Es sta ta briga pa nos kontentor. Es sta ta briga pa nos bidon. Es es ka sta ta briga pa povu. Es es kre nos dinheru. Ele, anhos é ka algen mesmu. Anhos é un vergonha di kabuverdianu. Pur isu ki tudu kes xinês, kes tudu povu ki ta da nhos dinheru, es sabe ki anhos é vergonha di Kabu Verdi. Si Facebook nhos sa ta ataka. Dja nhos kria ekipa, nhos sa ta invisti dinheru pa algen ka papia na stranjeru la. Nton, di li, pur isu ki N ta pidi tudu algen ki ta faze live, xa-m poi nhos un kuza, nhos ba ta kuza li, N trata un spidienti gosi li, pamodi es es prisiza lebadu pa tribunal internasional. Governantis di Kabu Verdi é pior di ki Putin. Governantis di Kabu Verdi, jenti, es ka ten sangi na odju, es ta mata, es ta matau poku poku. Ti bu móre. Odja Vieira, Vieira vira parse mortu di gás. Odja Renato Cardoso, vira matadu ka sabedu. Odja Amadeu, dentru di kadia. Nhos ba ta oia, nhos oia Beto, presidenti di Kanbra di Santa Catarina, ganha Kanbra, fladu Beto mata kabesa, Beto ta mata kabesa. Nhos ba ta odja kel-li, dja nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Gentis, sima N sa fla nhos, i kabuverdianus, imigrantis, nu tene un géra ki é kóntra govérnus i governantis di Kabu Verdi. Imigranti ka sa ta briga kóntra povu. Nu tene 3 frenti. Nu tene imigranti ta briga kóntra governantis ki sa roba-nu, nu ten povu ta briga kóntra governanti ki tene es ka ta papia, i kaba nu tene go governantis ki é ladron, koruptus, asasinu di povu di Kabu Verdi di família ta luta kóntra imigranti pamodi povu di Kabu Verdi es ka ta luta kóntra es purki es tene povu tudu prézu. Nton kuzê ki es sa ta faze? Dja es kria un ekipa na Facebook pa reduzi like. Kuzê ki es ta ben dexa? Es ta dexa kes live ki ta mostra kadera, ta fuma xixa, ta tomadu moku, ta raboladu, kel ki ta poi povu más pobri, quer dizer, es ta droga povu. Governus i governantis di Kabu Verdi é un trafikantis di droga pa menti di Kabu Verdi. Es ta poi imigranti ó povu di Kabu Verdi tudu dodu, diskontroladu, i imigranti ka sa ta deta noti, imigranti ka kre manda bidon, imigranti ka kre manda kontentor, imigranti ka kre manda karu, imigranti ka kre manda karu, imigranti ka kre manda nada pa Kabu Verdi pa kauza di nos bandidus, ladrons i kuruptu. Nu ten un guvernu kuruptu, un país ki ka tene soluson. Kuzê ki es ta faze? Komu tilivizon di Kabu Verdi ka ta luta pa nos imigranti, tilivizon di Kabu Verdi, nhos skese, es ka ta luta pa nos, é ka pamodi es ka kre nau. Tilivizon di Kabu Verdi ka pode luta pa imigranti. Na fundu di kada un jornalista, e ten kel kabuvernidadi dentu del, mas kel kabuvernidadi dentu del sta prezu e ka ta pode manifesta. Ka nu kulpa nos jornalista, ka nu kulpa nos tilivizon, nos rádiu, nau. Es ka ta pode, si es faze, es ta perde trabadju, es ka ten pon. Governantis di Kabu Verdi é Putins di Kabu Verdi. Na Rúsia ten un Putin. Agora, governantis di Kabu Verdi é un grupu di un monti Putin ki sa ta mata povu di Kabu Verdi, 157 pur sentu di dívida. Ka ten avion pa viaja, ka ten kumérsiu kabuverdianu, ka ten transporti entri ilha, ka ten saúdi pa salva povu, ka ten idukason, skóla ku kumida, ku lanxi, ku kuartu banhu, ku kondisons, psikólogu, psikiatras na skóla, ka ten. Kriansa sta tudu perdidu, mininas sta ta engravida un tras otu dentu di skóla, kes jóvens ki sta ba studa na skóla tékniku ta forma, ka ten trabadju. Kabu Verdi, Kabu Verdi, Xa-m fla nhos un kuza li, djent. Djent, nhos obi, imigrantis. N sa ta fla nhos, i ku muita dor ki N sa fala ku nhos li, pamodi kel-li sa sai di, sa sai di spiritu, sa sai di kurason. Nos família sta perdidu na Kabu Verdi. Pa bo ki é di Fogu, pa bo ki é di Brava, pa bo ki é di Maio, pa bo ki é di Bovista, pa bo ki é di Sal, pa bo ki é di São Niklau, pa bo ki é di Santu Anton, pa bo ki é di Sal, pa bo ki é di Ilha di Santiagu, nos família sta perdidu na Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. É un tristeza. Si anos ki sta na stranjeru ta faze live, es é sa ta roba view. Modi ki un live ta tene 185 share, 600 algen, 700, 800 algen ta odja? É ka ta faze sentidu. Agora, o ki é inkrivel, mas kumentáriu di ki algen ta odja live, un kumentáriu ki é ba txiga, N ka se nen kantu dja kre sa txiga 1000 kumentáriu, pamodi staba na 700 i tal kumentáriu, mas txeu di ki algen ta odja live. Ker dizer, tudu nhos ki sta li, ago nu sta ta ben tirmina vídiu ku kel-li. Imigranti, ka nu odja kel númeru di view la di riba, nau. Kel númeru es sa ta manipula-l, es ta rec, es ta, é moda ker dizer, es ta dadu ajuda di dinheru, es é o mesmu bandidus ku dinheru na mon. Ora ki guvernu rasebe 20 milhons di, di, di euro, dispôs es ta faze konta di tudu kuza ki es kunpra, Númeru nunka é ka di akordu a obra ki es faze. Abo bu ka ta odja un obra des guvernu. Kuzê ki es guvernu li faze? Nhos fla-m, nhos risponde-m, é ka faze ospital, é ka faze i portu di portu kais ô kais, é ka faze aeroportu, é tra avion, el ka faze nada. Nos, nos governanti, kel guvernu li nada ka faze. Gentis, sô dinheru ki entra pa Kabu Verdi Tudu povu ta viveba na un alegria, na un sabura, imigranti ka ta sa dodu. Agora imajina, inda aes, aes é tantu mau ki es ka ta da povu, anos go nu kre da povu. Povu di Kabu Verdi, imigranti ta ama nhos, imigranti kre da nhos, imigranti nunka maltrata nhos. Ki tene prublema di da nhos fomi, di da nhos mizeria, di ka ten agu, di ka ten transporti, di ka ten oportunidadi, di ka ten trabadju, un país ki governanti produzi nhos pa nhos ser dizenpregadus, drogadu, alkólatra, prostituta, bandidu, kasu bodi, nhos é vítima di es bandidus i koruptus. Dja N fla nhos, es é komunista, es é asasinu. di povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ka tene sonhu mas. Povu di Kabu Verdi sta perdidu. I governantis di Kabu Verdi, N odja onti Lourenço ta ba kanta. Ago, uns grandi menbru di guvernu na show di amanhã ta ba kanta. N odja Ulisses ta toka viola. As tanta, nton, Kabu Verdi é di nhos mai ô di nhos pai? É pur isu ki nu ka tene kultura, nu ka tene nada. I povu di Kabu Verdi, nhos sa ta ben pasa un krizi gravi. Kel é un profesia. Nhos sa ta ben pasa un krizi gravi. É ka kel ki guvernanti fla nhos, nau. Imigranti ka sa manda karu mas pa Kabu Verdi. Kel-li ki N ta pidi pa nhos tudu imigranti, tudu algen ki sta li na live pa konpartilha. Moku, ka bu odja live nau. Gosi é géra nos kontra es. Komu es sa ta diminui view, es sa ta diminui pa es tomara Deus pa ningen ka odja nos view. pa ka odja nos nos prugrama pamodi a es ses objetivu. Agora kuze ki es es ta dau? Imigranti, kuze ki guvernanti ta dau? Nhos risponde-mi, kuze ki guvernanti ta dau? Guvernanti ta dau disgrasia. Guvernanti sa ta robau na bu bolsu. Es sa ta da bu familia fomi. Nhos ka ta odja, e ka ten. Guvernu di Kabu Verdi ta da-nu so prejuizu. Tomara Deus, Xina toma Kabu Verdi pa tras moku di la. Purki kuze ki nu sa ta odja, es sa ta trabadja na na gosi di es ben tudu pa viu. I ministru sa ta ben pa Merka, ben faze kuze? I tudu emigranti debe sabe pa nu sabe modi ki nu ta atxa-l. Pamodi ami N ta tra dia di trabadju, N ten ki ba djobe-l. Ami N ta tra dia di trabadju, N ta tra un dia, dos dia, tres dia, si kre un simana di trabadju pa N ba djobe-l, pamodi mi N ten ki odja-l. N ten ki, mon, nu ta xinta, gentis, nu ten ki pripara pamodi pa abuzu dja sta bon. Kabu Verdi é ka di bu, é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Ma anho nhos ten kulpa duru. Nhos ta móre na mizéria spiritual, pamodi di spiritu di Deus nho nhos ka ten. Di spiritu di kabuverdianu, di nos, di no, di nhos mai, ô di nhos mai, N ka sabe, di nhos avó. i di nhos bizavó i di kes jerason ki binha antis ki konstrui Kabu Verdi, kel stória di Kabu Verdi, kel i, i kultura di Kabu Verdi, hábitus, kustuma, anhos dja nhos perde-l. Anhos nhos ta waia, waia, nhos ka ta identifika komu un kabuverdianu i anhos é aroganti, nhos é malandru, nhos é sakana propi, nhos é brutu, ignoranti, po otu ki ben ta pupuba na lata, otu ka tinha kuartu banhu, ka tinha lus, ka tinha nada dentu se kaza, algen ki nase na pobreza ta mata se propiu irmon. Nhos é mau. Imigranti dja ben a muitu tenpu ta luta. Imigranti dja ben a muitu tenpu ta juda povu di Kabu Verdi. É na festa Nosa Sinhora da Lus, é na Nhu Santu Amar, é na Nosa Sinhora da Grasa, é na Nha Santa Katarina, é na Nhu Santa Krus, é na tudu kes santu ki ten, tudu kes festa ki ten, imigranti senpri ajuda. Imigranti ajuda na enteru, é na kuza di kazamentu, é na batizadu. Imigranti senpri da povu kel ki povu povu ka merese pamodi nu ta da pa amor é ka povu ki merese nu ta ajuda família nhos odja governanti ajuda família agora u ki nka sa ta intende modi ki nho nhos ta odja live nhos ta fika paradu nhos ka ta konpartilha i asasinu sta filis ku bo ta luta di se ladu. Abo bu ta fla bu ta prokura Deus. Si bu ta prokura Deus, bu ta sta ku nos. Bu ka ta sta ku dimónius di Kabu Verdi. É kela ki é nomi ki N ta ditermina-s. Si bu ta sta ku emigranti, bu ta manda bidon, mal ta kontese ku bo. Ta bai pa dentu di bo. É ka praga nau, é un profesia. Si abo é bu ta luta pa bu fidju, pa bu netu, pa bu bisnetu na diáspora i pa bu família ki sta ku fomi na Kabu Verdi, ta móre di fomi. Nu manda bidon duranti ka sabe kanta anus di bidon ta ba Kabu Verdi di karu, barku bai konstantimenti. Modi ki familia bira ma pobri? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Nhos tudu ki sta nha ladu, nhos é responsável tanbe purki nhos ten ki konpartilha, nu ten ki djunta, gentis. Gentis, nu ten ki djunta. Da Nelson ta faze un live di 4500 algen ta odja live, live ta termina ku 600 e tal poku, e ba 800 e tal. Quer dizer, é un xuxadera ke sta nel, es é bandidu, es é aldrabon. Nu ka pode akredita na nos governanti mas. Nos governanti ka pode, ka pode akreditadu nes mas. Es ka ten valor. Es es ten valor di fodja di loru, es es nen fodja di loru. Es ka ten nunhun valor. Es ka ten karáter. Es ka ten postura, es ka ten amor, es ka ten umildadi, es ka ten nada di danu. É algen seku. Governantis di Kabu Verdi, anhos é un tristeza pa nhos propriu familia. Nhos ka ten, nhos ka ten alegria na nhos kurason. Nhos ka ta ama bu povu, nhos ka ta ama Kabu Verdi. Nhos ka ten ninhun, ninhun afinidadi. É so na kanpanha ki nhos ta ba djobe koitadu. Nhos ta ngana-s ku saku di arôs. Saku nau, kilu di arôs. 1000 skudu. Anhos é pior di ki Sézar inperador. Sézar inda ta da povu féstas. I povu ta staba baxu di Sézar, baxu obi Sézar, ta difende se se inpériu. Anhos nau, anhos ta difende inpériu di Satanás. Anhos é ka algen. Mas Deus é justu. Nhos pripara. Akredita ki es profesia li ta kontise. Algu di spiritu ta kontise ku nhos. Deus ka ta dexa nhos maltrata nos familia mas. Imigranti ka sabe manda bidon. Ago N sa faze es pergunta li pa tudu nhos ki sta li na live. Tudu nhos ki sta li na live. Nhos ta manda kontentor ku bidon pa Kabu Verdi mas? Nhos risponde. Nhos risponde nau. Nhos risponde. Tudu algen ki sta di akordu ku mi pa da dedu pa altura. Moku, nu po-l azul, nu mostra guvernanti pamodi es é bandidu, es é aldrabon. Nhos sta di akordu ku mi pa ka manda bidon nada pa alfandika, ka manda nada. Nhos, nhos, si sta sertu nhos da dedu pa altura. Tudu mundu. Nhos sobra dedu pa altura, tudu mundu nhos po-l azul pa da-s medu. Nhos intupi-l pamodi se kze. Dispos na fin di live es ta ba korta live, es ta poi pmo live sa poku di algen. Pur is, si nhos kontuina ta konpartilha, live ta subi, live ta subi. Pamodi e un vergonha, e un tristeza. Anhos e pobri mesmu di spiritu. Nhos ka ten kantu na gloria. Akredita, governantis di Kabu Verdi dja nhos da prova pmo anhos ka bale, sima djentis Fogu ta fla, nhos ka bale nada. Nhos ka bale. Nho nhos ka ten sirbintia pa nada. Po nhos é un vergonha di povu. I ora ki es ta sai, es ta sai tudu riku, Kabu Verdi na mizéria. Nhos sa ta imajina? Kabu Verdi ta sai na mizéria, a es es sai tudu riku. Pamodi povu di Kabu Verdi, N sta na live, N sta na live, konpartilha la. I Kabu Verdi ta sai tudu na mizéria. Ora ki un pulítiku ta sai, se kaza ta sai, ta sai riku, pobri ta bira má pobri. I emigranti ta ben ku otu lei pa toma más dinheru di emigranti. Anhos é vergonha, anhos é parazita. Anhos nhos ka divia nanseba na Kabu Verdi. Nhos ka ten respeitu pa nhos, pa nhos, pa Kabu Verdi. Nhos ka ten respeitu pa nada. Nhos é un vergonha. Nhos ta da algen ti noju di fai kabuverdianu. Sima bu ta atxa txeu kabuverdianu, txeu kabuverdianu ta fla, Djentis, dja es mexe na Facebook, nhos odja li. Nhos odja kuzê ki sta skritu li. Dja es mexe na Facebook, dja nhos odja. Dja nhos é kuma es é bandidu. Es sta rek, dja nhos odja, dja es mexe, dja es mexe. Nhos sa ta odja, djentis? Nhos sa ta odja skritu li? Ki dia ki bu ta odja live skritu la si la? Djentis, el li, governantis di Kabu Verdi, si bu kunpra-l pa kanderu, bu ta móre na skuru. Si bu kunpra-l pa el ser bu guarda-kosta, el mê ki ta mata-u. É pur isu ki povu sta na mizéria, pamodi kel-la ki é trabadju di ses rouba. Nhos odja, fazedu algun kuza ki pa pa povu. É sô imigranti ki ta kuida di família. Imajina si imigranti ka manda dinheru pa família go. Mas N ta fla nhos, N ta tirmina live pa fika kurtu, pamodi es sta ta rueka. Kuzê ki ta kontise? Kel-li ta bai pa nhos ki sta ta rueka. Nhos tene puder di dimóniu na nhos. Nhos sabe kel-li? Nhos sta ta traze inimigu pa déntu di nhos família. Nhos mudjer, nhos maridu, nhos fidju ka ta ser abensuadu. Nhos kaza ta ser amaldisuadu ku fogu di inférnu, purkê kel-la ki nhos ta prokura. Nhos ka ta leba grasa pa nhos kaza, nhos ka ta deta ku Jujus nen ku Deus na kurason. Anhos é ka pekador, nau. Pekador é kel ki ta peka i ta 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 pidi perdon. Anhos, envês di nhos pidi perdon, nhos ta kontinua ta mata. Nhos ta mata, nhos ta mata, nhos ta mata, nhos ta mata. Dja nhos mata un monti di koitadu ki ka sai pa stranjeru pa ba ivakuason. Dja nhos mata un monti di koitadu, mo kel minina di Bovista ki mandadu na boti, ka ten barku di tra algen di Bovista pa sal, e more el ku mininu dentu di bariga, na boti, boti peska. Anhos é mau, algen modi un oia un minina ta txora ta pidi dinheru pa imigranti ka ta pidi pa nhos, pamodi se pamodi nhos é mau. Povu di Kabu Verdi imigranti ten konsiensia ki guvernantis di Kabu Verdi é asasinu, es é mau. Pamodi ki koitadu ta pidi dinheru pa imigranti? Oji un oia Jailson ta fazi un live Foi muito bom, ma mi N ka sa N ka sa djuda ningen. N ka kontra Jailson no. Jailson, mi N ka sa djuda ningen. N ta konvida pa ningen ka djuda ningen. Ta duen, Jailson, ta duen kel kuza. Bom, bu fazi bon trabadju, muito bom. Bu ta djuda koitadu. Mas ano nu ka podi fazi trabadju di governantis. Ano nu ka podi fazi trabadju di governantis. Si nu kada vez nu ta fazi trabadju di governantis, mas es ta roba, mas es ta roba, mas es ta maltrata, mas es ta. Ago kes ta roba. Si nu fika ta poi djentis di Kabu Verdi pa faze-s kaza, kunpra karu i faze-s prédiu, manda-s Fransa, manda-s na undi ki ta mandadu, di kada bês ki nu manda algen pa Dakar, más o saúdi sa ta reduzi kel orsamentu pa saúdi. Di kada bês, INPS sa ta guarda dinheru. Di kada bês ki nu sa ta djuda Jailson, ô Jailson faze 1000 dóla pa djuda un jóven, un midjer, Flávia, ki é un minina dretu, N ka ten nada di fla del, ki sa ta djobe vida, muitu bon. Ma kes trabadju la, kel-la ki ta poi povu ta móre. Bu dja bu obi di isu? Kes trabadju la, bu sa ta faze bon trabadju, N ka sa fla-u bu ka sa faze bon trabadju. Kel-la ki ta poi pulítiku ta roba. Pamodi nos imigranti ki ta manda dinheru pa ba faze kaza di algen, pa ba djuda un algen faze un nogósiu, pa ba djuda kel-li, kel-li. Nton, nos imigranti, nos, ami N ta fla klaru, ami pa ningen ka pidi-m dinheru más. N ka sta da nun dinheru pa ningen, N ta da sô pa nha família. Deus ta purdua-m, es es tene guvernu di Kabu Verdi, es ka sta kridita na guvernu di Kabu Verdi más. Imigranti meste dexa di da di nu da pa dodu, purki nos é nu ka ten responsabilidadi di guvernu. Kel-li ta bai pa Jailson, pa nos, kel Zé Luís, tudu nhos ki sa ta djuda. Gentis, Zé Luís, Jailson, nhos tudu ki sa ta, tudu algen ki sa ta tenta djuda, nhos obi li. Nho, nhos sa ta bai kóntra imigranti. Pamodi, por enkuantu nhos sa ta djuda, ai es, es es sa ta arma pa es mata imigranti. Anos go, nu sa ta salva algen na Kabu Verdi, ano, ai es, la na Kabu Verdi, ka povu, kes algen la na Kabu Verdi, ki é governanti, sa ta pripara pa mata-nu, nos moku ki sta na stranjeru. Kel 200 kontu ki es poi, es pode, nu pode, kel 200 kontu ta daba pa ajudaba família pa konstrui kazas. Kel-la ka ten planu pa el, ka ten nada. É pur isu ki N ta fla-u, bu faze bon trabadju, bu ajuda kel minina la, mas nu sa ta ben kumesa faze live pa ningen ka manda ningen nada pa Kabu Verdi. Nu manda so nos família, djentis. Ta da-nu pena, nu ten ki sufri. Ala Putin dja ba géra. Tudu es, es ba géra pa mata. pa tiritóriu. Anos, anos é nos dinheru. Pur isu ki N ta fla nhos, nu ta xinti péna, mi N xinti dór. N odja minina ta txora pamodi ten ki djudadu, pamodi ta móre, kel-li, kel-la. Ami N fla sin, ba djobe governantis di Kabu Verdi pa, pa salva-u. Ba la parlamentu, nhos panha algen na maka, nhos leba la frenti di asenbleia, nhos pô la, nhos filma. Kel-li ki é pa faze. Kenha ki tene prubléma, bai la frenti kanbra. Si abo bu ta sta na mai, bu, bu família sta ta móre mésmu, karega-l bu pô-l frenti di kanbra munisipal, bu xa-l móre frenti di kanbra, ô, ô na Fogu, ô na Brava, ô na guver, palásiu di guvérnu. Bai la ku bu koitadu, poi na karu, bu leba-l, el móre frenti di palásiu di guvérnu, pamodi guvérnu ka sabe. É kel-li ki ker dizer, anos nu kre faze trabadju ki ka ke, ker dizer, tudu dizorganizadu, nu ta djuda un algen, ma nu sta djuda un algen, bu sta ta mata monti di algen. Óra ki bu tra un algen trabadju di govérnu, kel algen ta salva, má un monti ta móre pa otu ladu. Mas óra ki nu ka manda nada, govérnu ten ki toma midida. Ma povu ta ba briga ku govérnu. Óra ki móre un, dôs, três, kuatu, sinku, seis, seti, oitu, novi, dés, pamodi kuza sta piora. Bu ta oja si governantis ka ta podu na paredi. Má si anos nu sta li ta ba tadja ses porkaria, ses malandrisi, ses korupson, jamais povu ta fika so ta spera pa nos. Pa ningen na Kabu Verdi ka pidi nada, pa ningen na diaspora. Nhos ten guvernu di Kabu Verdi pa nhos abriga kel. I nos, ago N ta fla nhos kel-li go. Alen di Jailson, e faze bon trabadju, ma minina e dretu. N ka sa ta tra-l mal di kel-la nau. Ma prublema e bon pregu na mau tabua. Jailson, djuda imigranti ki sta la na Son Tumé. ki ka tene kumida di kume. Nu tene imigranti na mizéria. Nhos faze gra, nu ajuda algen ki sta la Son Tumé. Mi kel-la N ta da dinheru pa el. Agora, algen dentu di Kabu Verdi, ali, live ti na sta blokiadu, nhos sa ta odja? É kuzê ki es tene la, pamodi es é bandidu. Gentis, N ta para pa li live pa ka fika longu. N ta fla kada un di nhos, nhos konpartilha live o másimu pusível, o másimu pusível. Si bu konpartilha un bês, konpartilha-l 20 bês, pamodi dja é kóntra guvérnu. Nu sta nun luta kóntra bandidus asasinu ki sta mata-nu. Mata-nu é mental. Es sta ta mata-nu. Pur isu ki nu ka pode manda dinheru más, pamodi óra Kabu Verdi é un pizadelu pa nos. Algen di Kabu Verdi sta frontadu. Algen di Kabu Verdi, nu ka pode salva Jailson. Nu ka pode tra povu di mizéria. É governantis ki tene-s na kel mizéria la. Es tenedu kontroladu. Nos nu ka pode faze nada. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti. Nhos konpartilha tudu kel númeru ki nhos ta oia la. Ka nhos fadiga nau. Nhos konpartilha. Nu skese númeru. Nu ta dexa-s ku númeru. Es ta troka di númeru. Tudu algen ta odja live. Nhos obi li. Tudu algen sa ta odja live. Ka nu fadiga ku númeru di live nau. Tudu mundu sa ta odja live. Li si talvez ser uns 2000 algen ta odja live. Númeru es ta pô-l baxu, es ta kontrola númeru, es ta rec. Kel di, kel di Danielson gosi talvez es sta na 8, 9 mil algen ta odja. Kuzê ki es ta faze? Es ta reduzi-l, es ka ta dexa bai. Nton tudu kes live, ami N dura, es fitxa-m 4 Facebook. Pamodi es ki ta rec, es ki ta faze tudu manipulason. Gosi li, nton nu tene otu stratéjia ki kes, pamodi es é bandidu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, boa tardi, thank you, thank you, thank you, thank you, Deus ku nos. Dja es kumesa blokia live dja, N sa ta odja li si mi sa ta sai blokiadu. Boa noiti, boa noiti, txau, pa N ka dexa-s más, txau.